Дзӕуджыхъӕуы цӕттӕ кӕнынц радон зымӕгмӕ. Специалисттӕ кӕсынц хӕдзӕртты системӕйы уавӕрмӕ. Разамынддӕттӕг компаниты кусджытӕ та бӕрӕг кӕнынц, цалцӕггӕнинаг дзы чи у, уыдон. Хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ 70% базӕронд сты. Се ппӕт дӕр иумӕ баивынӕн фадат нӕй. Уымӕ гӕсгӕ уал райдыдтой ӕппӕты ӕвзӕрдӕр уавӕры цы хӕтӕлтӕ сты, уыдонмӕ зилын. Кӕд куыст бирӕ ис, уӕддӕр специалисттӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, зымӕджы алы хӕдзары дӕр хъарм кӕй уыдзӕн. Дзӕуджыхъӕуы Къесаты Астаны уынджы дыууын ӕвдӕм хӕдзары цӕрджытӕм зымӕгон уазал нӕ вӕййы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъармгӕнӕн системӕ кусы ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ доны хӕтӕлтӕм куы ркӕсай, уӕд ыл адӕймаг дызӕрдыг кӕнын райдайы, хӕтӕлтыл 40 азӕй фылдӕр цӕуы ӕмӕ сыл згӕ куыд нӕ фӕхӕцыд. Цы рӕстӕг атондзысты, кӕнӕ сӕ хъарын кӕд райдайдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Хӕдзарӕн разамынддӕттӕг компанийы кусджытӕн фарста ӕнӕзонгӕ нӕу. Ӕмӕ рагацау райдыдтой хъармдӕттӕг системӕйы хӕтӕлтӕ ивын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ нӕ фӕнды адӕмы зӕрдӕхудты бацӕуын. Стӕй авари не руадзын йӕ фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынӕй бирӕ ӕнцондӕр у. Рагацау базилӕм, цы бынӕттыл дызӕрдыг кӕнӕм, уыдонмӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ дарддӕр ӕнӕкъуылымпыйӕ фӕкусӕм. Хъармгӕнӕн куыстытӕ ныридӕгӕн фестӕм. Ныр та мӕнӕ ацы хӕдзары хъарм доны хӕтӕлтӕ цалцӕг кӕнӕм. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та сӕ суанг фыццаг уӕладзыджы онг ивӕм. Фӕлӕ цӕмӕй адӕмы хӕдзӕртты хъарм уа, уый тыххӕй фыццаджыдӕр срӕвдз кӕнын хъӕуы, районы хъармгӕнӕн агтӕ кӕм сты, уыцы бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ центрон хъармгӕнӕн пункттӕ. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы хъармгӕнӕны ивынц бойлертӕ. Рагагъоммӕ сӕ куы нӕ баивай, уӕд аваримӕ дӕр бирӕ нӕ хъӕуы. Ӕмӕ зымӕджы адӕм ӕнӕхъарм донӕй баззайдзысты. Кусджытӕ зӕрдӕ вӕрынц, уый кӕй не руадздзысты, уымӕй. Ног хӕтӕлтӕ ныридӕгӕн ауагътой горӕты цалдӕр уынгыл. Кӕмдӕрты сӕ нырма ныр райдыдтой ивын. Зӕгъӕм, Пушкины уынджы ног хӕтӕлтӕ ацы аз зӕххы бын ауагътой. Ацы куыстытӕ пъланмӕ гӕсгӕ конд не сты. Фӕлӕ дзы фӕндаг цалцӕг кӕнын кӕй райдыдтой, уый тыххӕй рахастой уынаффӕ, уыцы иу рӕстӕг хъарм доны хӕтӕлтӕ дӕр баивын. Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕн хызӕджы куыстуаты специалисттӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй уӕлдай нӕу, цы куыстӕй райдайай, уый. Сӕйрагдӕр у хъармгӕнӕн сезонмӕ бацӕттӕ кӕнын. Пъланмӕ гӕсгӕ ацы аз хъуамӕ баивӕм хъармгӕнӕн хӕтӕлты 6 километры, донцъирӕн кусӕнгарзы 38 иуӕджы, стӕй ма 12-15 хъармгӕнӕн аджы. Ӕппӕт куыстытӕн радих кодтой 95 милуан сомы. Ныры рӕстӕгмӕ мах бацӕттӕ кодтам ӕмӕ бакуыстам, баивтам хъарм уадзӕн хӕтӕлтӕ Кутузовы уынгы, Владикавказский уынгы ӕмӕ Пушкинский уынгы. Ныр дарддӕр нӕ адӕм кусынц котельниты ӕмӕ котельниты ивынц ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц, цы оборудовани дзы ис, уыдон. Ног хъармгӕнӕн системӕйы цӕттӕдзинад фӕззӕджы кӕрон рабӕрӕг уыдзӕн, фыццаг хатт ӕй куы скусын кӕной, уӕд. Ныр та уал нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм специалистты ӕнӕзӕрдӕхудт куыстыл. Биджелты Берта, Ангелина Васильева, Гаппойты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.